Sekarang kita lagi berada di Pantai Kuang Wae. Kita mau madaq. Kita mau madaq ini. Aoq, madaq nih, wisata. Apa dia? Ingat? Ambil. Beracun nanti. Jaga. Ambil ni. Beleq jari ni. Ni basi. Demak kan tu. Ndeq mentiaq. Apa itu, Wak? Mana? Mana? Bulu bawi tu. Tunjuk apa? No, iya nasi bereng. Oh iya, no. Dia tunjuk apa? Jaga apa? Aneh ruan. Eh, empaq no weh. Tunjuk. Oh, ndeq iya. Nih, empaq, empaq tawes. Tawes apa? Wah, wah, tawes dia. Bangun. Ingat. Bawahnya apa itu, wah? Kepiting. Jangan pegang itu yang hitam itu. Oh, ya, bulu bawi. Ada durinya itu. Ikan itu, tapi Ayo, Pak. Kita di Pantai Kuang Wae. Putih ni, Pak. Jangan sana kita. Sini kan. Awas, Pak. Segara Kuang Wae. Kita lagi di Segara Kuang Wae. Oh, balik. Wah, foto dulu, wah. Oke. Mana? Tar dulu. Nanti di rumah. Tuh, tuh, nih, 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 apa? Nih, apa nih? Nih, dah, nih. Tuh, Pap. Tuh, kakak, Pap. Tuh, tuh, tuh. Pantai dia lagi. Bangun. Ambil lagi. Ambil. Nah, ini. Iya. Sedih li jauh. Nah, bangun. Tengah, tengah, tengah. Apa dia? Ih, beleq kan. Gembor. Wah, meledak dia. Dia baru. Coba, ndak rongkop aja. Abe. Belain. Abe. Abe. Apa nak, Mam? Kuacinya, Mika? Hah? Kenapa nggak di Mam? Hah? Kenapa? Takut? Koh, ndeqman pinaq nyodol. Pokokne yen buka channel keno. Sengketan lah, live pun itu. Araq Facebook, Facebook no lah. Hah? Tuh, taoq segare no. Gerah ndeq temu ya. Coba telepon. Ibu. Ndeq repot dia. Buka leq vlog dia kena ke. Live ni, mengat no. Live leq Madaq ni. Oh, si mengat no leq vlog Temu Karya ni, Bu, engat live no, Bu, Bu, ya. Iya, kata bayar lo, Bu, ya, dengan Madaq. Oh, lueq mauq empaq ni, kance basi. Anu, Ali Nasa. Besok itu jadi pelajarannya, kalau ada yang mampir, jangan lupa. Oh, lueq angin lah, ini. Di bawah. Ada dapat ikan? Ah, nggak ada. Nih, dapat juga. Wow, kalian mau? Nggak ada ini. Abe, salah cangkang. Hai guys, ini dia. Apa itu? Kelemang. Kelemang, masih hidup tuh? Masih. Ini bagus itu. Bagus ini. Hidup nggak nanti nyampe rumah? Ih, apa ini? Hah? Itu ada warna hijau di dalam. Di dalam. Ngering mau ke dalam juga. Di dalam nih, belum kelihatan. Matahari itu maksudnya. Ayo. Ayo. Apa itu? Jangan ditiup. Kenapa dia ditiup itu, Wah? Kenapa ditiup caranya? Dia keluar noh, kebauan sama. Ini syuting nih, kepiting ini. Mana? Ada nggak? Ada. Kelihatan? Anaknya itu. Ah, mana dia? Nih, ini. Kecil. Kecil dia. Ayo kita ke sana. Jom. Ini Pantai Kuang Wae. Kita lagi di Pantai Kuang Wae nih.